Apa kaba? Ko, Baci. Patang kan ado carito jo ayah di sawah, Baci. Iya. Carito ayah kan lah tamaik sekolah. Disuruah dek ayah kuliah kan patang, ayah ndak mau kuliah, Baci. Nah, disuruah dek ayah marantau. Tapi pikia-pikia, bapikia tang, Ci, dipakek ti pai marantau, Ci. Oke, jadi marantau. Iyo. Jadi? Jadi, lah basabuik ka ayah, ka amak, suruahnyo dek ayah, tamuilah Bacik baliak. Setelah Bacik caliak tadi, Afi main jo Ipan, alhamdulillah, Bacik lah cukup kueh. Apo yang Bacik agiahan lah bisa Afi pakai. Mudah-mudahan bisa untuak panjago diri di rantau nanti. Walaupun silek tu sabananyo digunokan untuak manjalin silaturahmi, kawan cari dunsanak cari, induak samang cari dahulu. Bapandai-pandai di rantau nantinyo. Cuman itu pasan yang bisa Bacik agiahan. Mudah-mudahan takabulkan juo kandak dari urang tuo. Jadi, pasan Bacik, ati-ati nanti ka bajalan. Iyolah, Bacik. Kan di siko wak, salamo wak baraja jo Pacik, mungkin wak banyak kesalahan samo Pacik. Jadi, sabalum wak pai, wak iyo mohon rila lo jo izin maaf dari Pacik, wak pai malapeh awak, bia tingga lapang, Pacik. Insyaallah.